Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narampei makkada, Sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf, mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Memalukan sekali, gaji 100 juta per bulan diberikan SDM rendah seperti ini. Diduga seorang anggota dewan kepergok selingkuh dengan janda. Beginilah kelakuan anggota dewan jika gajinya sangat besar. Ketuk layar cepat supaya anggota dewan segera dibubarkan. Memalukan sekali, gaji 100 juta per bulan diberikan SDM rendah seperti ini. Diduga seorang anggota dewan kepergok selingkuh dengan janda. Beginilah kelakuan anggota dewan jika gajinya sangat besar. Ketuk layar cepat supaya anggota dewan segera dibubarkan. Memalukan sekali, gaji 100 juta per bulan diberikan SDM rendah seperti ini. Diduga seorang anggota dewan kepergok. Iya, ko to mabbicara paddoangeng, iya, ko ki haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Nasuroki Nabitta baca ayat itu, narekko tolongi tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Ya ribaca kepitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iya ribacangi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Jadi iyaro tabaca. Di apala-apala iyaro di maponco. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kepitu. Jadi ko tolong mita tau malasa, ya ribacangi. Ya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jalanin iklan JMV Max sendirian itu ibarat kalian Makkeda i dewa apala iyaro stas, iyanaro na Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanong. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa, itu kan engka aturanna ko tolong mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tolong mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iya mi ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tolong mita tau malasa, de nawedding ko metta tudang ko sideppena tau malasa. Iya, engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasa, iya apa aja. Iya. Jadi, jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijeng madde ko bolana tau malasa, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakka makasi meloi misalnya liu-liu maga, na makalelleang. Nah, itu aturan sebenarnya. Tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih sama aman. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka na palaba Nabitta. Ya kamma idi nakenna lasa to, nakenna ki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga, makkeda, "Eko, iya ku iya lasae be makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae be untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng." Itu. Jadi iya mi nawedding lao makkeda, "Eko." Karena itu kekhawatiran, no? Puang, iya ko iya lasae be makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku. Itu jadi engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja ibettuanganna ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya tu bicara ogina, berburuk sangka. Ya, Pak, engka tau makkoro, makkeda maga menyaji Puang itu lina calla ka maga ya Allah sako. Tidak boleh berbaik sangka, makkeda, insya Allah iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, Satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iyako nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e, "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan lasaiye." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna de'pa nagenna amala'na napake tama suruga. Teknologi, teknologi, teknologi. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, lima massilessureng. Engkaki di anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena bobo. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri noko itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Iyanatu tau paling mario marennu ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi tau bobo'e indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna ko lino. Nasaba maderri apa iyatu tau matoa yonrong makkotu. Marajai saddae nasengnge cairi, madodong saddae de nakalingai. Jadi sabbara mettopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tapi manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo tau matoa. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, kita manfaatkan. Sebab suruga kita nalolongeng tau engkae mabbobo tau matoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudangki najaji tudanni, aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Jadi itu ampai yaggangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama, yaggangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Ayo, pomi ko wettunna madising na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lao mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja rajin lo massempajang, rajin lo mappengajian, rajin mappuasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa neraka. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, pakissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, gala mangaji, pakkasiwiang, tapi degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana dewa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe melo sisala, alena memang toa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai nesa neraka, napassempajang roe, makkui. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang, ede muslimat he. We, siruntuka maki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yopi ko nasa tuli bokong bolango agaje kuttu, Bu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "Wih, alhamdulillah, sukkuruka mita ki ku magala ki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangattu dia mappuasa sunnah. Dia memang tu ikut tonya tu dia mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri naseng Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidekka diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko ko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Maka tau makkotu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5.000, maka aga aja kuttu magala pokok makkare, maka kuttu memang pokok. Kan makkiro. Ari makkare tu lingka siati. Kami bandi alena mote. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya tu situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau matterimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau. Saudara. Engka metoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, Kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iyatu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Di apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iyami ko ramalangi, Makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko Ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tolong mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu. Iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka na palaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang," karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ege nasaba tuliaro neo mappangewang. Itu. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino. Terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna ko lino. Nasaba maderri apa iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae nasengnge cairi, madodongi saddae de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino idi mega dosata nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madising namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntukang maki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makkotu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani nalili massebbu maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Pung kami wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tu lia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah mate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tepa bicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba Nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan. Aga naseng Nabitta, aga naseng sahabat e. Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini. Taroni nasa, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi iyatu ampai ko to malasa to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitonganna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai, nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Iyopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisala maneng bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe mewa sisala. Alena memettoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Ka makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, namate." De nasalama iyatu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ya, makkoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami makko je. Aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammakkoni. Nasaba makkedami, "Man akhiru kalami." Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei, tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tasirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding iya apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De' to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de'. Jangan duduk lama di dekatnya, supaya jakkamma kasi meloi, misalnya liu-liu maga, na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de' nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de' nawedding millau doang mate. De' nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De' nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino. Terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. tapi nanti di akhirat kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya tosi tu barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta, "Eh Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku." Jadi iyako tasidekkai tauwe na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuangan nanisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, iyaro. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah mate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannana nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako de'ni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostas, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba Nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonrong makkotu. Marajai saddae, nasengngi cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tau matoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Ayo pomi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki, apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisala maneng bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe, mewe sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, kami wandi alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau. Engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, si kanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengengi. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oe, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacammo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostas, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku, nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau bobo'engi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madising na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000 maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumbang makuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, pun kami wandi alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta? Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, de napaja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ko bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makkotu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000 maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, namario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makkotu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makkotu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makkotu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gaganna. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca, "La ilaha illallah." Ya, ammakoni. Makoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja, aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu La ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammekkoni. Nasaba makkedami, "Man akhiru kalami." Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang Ibadah-ibadah, engka tu ko caramaku, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae De'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap'e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuangenna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah. Iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Maka de Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangi, narekko iyaro lasanna tania topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Di apala-apala iyaro di, maponcomi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Maka dari dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ege nasaba tuliaro neo mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntukang maki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Kami wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millaue. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau. Engka matoje gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyanaro riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah mate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tepa bicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahan na ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de ni paressa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de ni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i de' wapala iya ro, Ustaz, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de' nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De' to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae. De', jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi melo i, misalnya liu-liu maga, na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de' nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de' nawedding millau doang mate. De' nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba Nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De' nawedding maja, ibettuangenna ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino. Terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau bobo'engi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Iyopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lao mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lao massempajang, rajin lao mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memettoa makkoa, Umar, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumba makuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, kami wendi alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, iyaro. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Ya sengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi ya sengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah mate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami makko je. Aja, aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako de'ni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang," karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. naraka. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki hatau we nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunnah. De memang tu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Ka makkiro. Aregi makkeda tuli engka siate. Ih, engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya tosi tu barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de manamangingi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu tau magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tu liami ro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iyanaro na Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tau matoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama, ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki, apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000 maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oe, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacammo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammekkoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ya, ammekkoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammekkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf, mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya ro na Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostas, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae be makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae be untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae be makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengngi cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingi ka, supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000 maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumbang makuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, iyaro. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakeang baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan ina kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahan ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasae de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan salat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala, alena memattoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000 maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumba makuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, engka mi wedding alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah." Salama iya tu. Na iko mi atu tu baca iye. Jadi makkadami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madising na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani nalili massebbu maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millau e. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, de napaja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakeang baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan ina kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako de nibaca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, naiyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasae de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa, ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan salat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala, alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntukang maki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, aga je kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangelo-ngelo sumbangan purani naleng 5000, maka aga je kuttummu magala mo ko makkare sumbang makuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Ke situ jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah. Iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lo mita tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako de nibaca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko to lo mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Di apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko to lo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko to lo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko to lo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko to lo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko to lo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko to lo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ya kammai di nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin mappuasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, syukuru ka mita ki, Bu, magala ki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ki mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millauwe. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Ya sengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi ya sengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddongeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddongeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Betul mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka na palaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talenga asabbaraka, Puang." Itu. Jadi iya mina wedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero newa mappangewang. Itu, tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe mewa sisala, alena memattoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Ka makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka biwan di alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Ya sengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi ya sengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ya, ammakoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammakkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabaca mu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya ro na Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijeng madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ya kammai di nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasae be makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae be untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasae be makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro neo mappangewang. Itu. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino. Terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna ko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. neraka. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki hatau we nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, engka biwanni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Alai ye, lagala millau e. Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tuliami ro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah mate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napandanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya ro na Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas, iyanaro na Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuanganna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tau matoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama, ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki, apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala memang atu kuya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumbang makuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wedding alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. Dia itu akan ada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oe, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iyatu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni Nasaba makkedami, "Man akhiru kalami." Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Ikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku, nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro neo mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ki yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau bobo'engi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingi ka, supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani nalili massebbu maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, pun kami wandi alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta? Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millau e. Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Ya kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya melalui jalur khusus. Sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako de nibaca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, naiyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ko bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero newa mappangewang. Itu. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino. Terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa, ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai yaggangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Yaggangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madising na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makkotu, engka pangelo-ngelo sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, pun kami wani alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makkotu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makkotu. Kayak, ya kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makkotu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah. Iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ya kammai di nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, toh? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Itu, tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki, apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin mappuasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunnah. De memang tu iko tomi atu de mulai mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumba makuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millauwe. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Ya kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka to makko tu Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau. Engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Ya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanjak si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tu lia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Ya sengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi ya sengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawat, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddongeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddongeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Betul mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Iyopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe mewa sisala. Alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mamoje. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wedding alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanjak, si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Ya sengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi ya sengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako de' nibaca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya ro na Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijeng madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kammai di nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasae be makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae be untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasae be makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudapi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang, ini muslimat he. We, siruntu kamaki hatau we nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala bi mangatu ya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko degaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millauwe. Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau. Engka matoje gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntungmi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji, tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, mate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan. Yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakkoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakkoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napanna nasa malasa kami makko je. Aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf, mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iya ko deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iyanaro na Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasae de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuanganna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ki yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tau matoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudapi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millauwe." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni lapelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nangka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tuliami ro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oe, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iyatu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ya, ammakoni. Makkoni aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja, aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammakkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf, mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko Ko pakkanreanna tempe, akka 40 i manre tempe, nappa berubah. Iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah. Yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangngi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangngi. Ya, iya ribacangngi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedeceng mo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasa ko makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau bobo'engi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani nalili massebbu maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, namario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millau e. Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Ya kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanjak si kanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara maku, Pak Bu, engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iyaro ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabeko-beko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau bobo'eng indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madising natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai yaggangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Yaggangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madising na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madising tarajingi lao mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala, alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau to mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangelo-ngelo sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Kami wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na bettuanna usahakan na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah. Iya idi akka eppami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding iya apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae. De, jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ja kamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ege nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin mappuasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntukang maki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala mangatu ya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millauwe. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka to makko tu Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Ke situ jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahan na ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawat, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddongeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddongeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Iya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Iya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul Allahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi melo i misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iya tu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka na palaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iya mi nawedding lao makkeda, "E Puang," karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaiye." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la yuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejji napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatetto. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natuli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe, mewa sisala. Alena memettoa makkoa, Aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Engka biwanni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya tosi tu barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak, ya, kada de manamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. makkeda, "Oe, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin, menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca, "La ilaha illallah." Ya, ammakoni. Makkoni, aja natapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja, aja na, bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammakkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iyako nabacamu iyaro akan ke surga. Iyako mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara mago, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau. To mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe, akka 40 manre tempe, nappa berubah, iya idi akka eppami ai manoko ni. Ada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian, iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, ya kammai di nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti dia kemudian okko matu sori monri diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Itu, iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. De gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki hatau we nakkeda, we makkeda te we nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala mangatu ya mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, kami wandi alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, Ala iye, lagala millauwe. Aga iya, kita makko tu. Aga tu biasa makkeda alani la pelleng. Gitu, gitu. Aga biasa makko tu. Kayak kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu to magala meto millau, engka meto je gagan. Tapi de napaja tu lima ngillau, tidak paja tu lima pelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanjak, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyanaro riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahan na ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tettai paressa. Tettai iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya duae aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, naiyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasyfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostase, iya naronna Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tello mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasae de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "Eh, Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "Eh, Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku, nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetanna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Maka dia bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, la iuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ege nasaba tuli iyaro newa mappangewang. Tuli iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa, ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, sukkuruka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunna." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunna. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makkotu, engka pangillau-ngillau sumbangan, purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare, sumama kuttu memang mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Ih, engka mi wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, na mario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Nah, iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga iya, kita makkotu. Aga tu biasa makkeda, "Alani la pelleng." Gitu, gitu. Aga biasa makkotu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Alani, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga, de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makkotu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metoje tu to magala meto millau, engka matoje gaganna. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu ndak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakai baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntummi. Jadi, yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi, makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi, idi tuntungngi. Jadi, alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ya ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa ka memang ko je. Aja na, bettuanna usahakan ina kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah, ammakkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, deni paressa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Kat sebenarnya narekko to malasa, saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tangga i makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, Engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali." Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi ta tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Maka de Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, na iyatu ibacangi, narekko iyaro lasanna tannia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Di apala-apala iyaro di, maponcomi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabeko-beko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tollo mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tollo mita. Maka dari dewa apala iya rostase, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tollo mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tollo mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tollo mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, ciapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi meloi misalnya liu-liu maga na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tollo mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding pittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba Nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga? Makkeda, "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolangngi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasaewe untuk mappedecemmo, talenga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iyami nawedding lao makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, toh? "E Puang, iya ko iya lasaewe makkasolang lao ri iya keluargaku, nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuangenna, ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi, iyatu ampai ko to malasa, to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi, engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi. Itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makkotu. Marajai saddae, nasengngi cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deji gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu, nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuanganna. Iya ko tudappi najaji tudanni, aja na tatettong, tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingi ka, supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuanganna ye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paje idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo pui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mitaki, Bu, magalaki mappuasa sunnah." Nasa iya magala bi mangatu ku iya mappuasa sunnah. De memettu iko tomi atu de mulle mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidakkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko iko pura tasidakkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makko tu, engka pangillau-ngillau sumbangan purani naleng 5000, maka agaje kuttummu magala mo ko makkare sumama kuttume mo je. Kan makkiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, engka mi wedding alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidakkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidakkai tauwe, namario, iya pale ko de gaga appalang passidakka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Jadi, tu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidakka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millau e." Aga kita makko tu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni la pelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makko tu. Kayak, ya kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga, degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pa engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka meto je tu tau magala meto millau. Engka mato je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, de napaja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Iya. Apa iya tu ko tau malasa ni jenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na te na mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian, sikanjak-kanjakna tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tulia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to ada pakaian baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah namate." De nasalama iya tu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammakoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammakoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napanna nasa malasa kami mako je. Aja na bettuanna usahakangngi na kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammakoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahan ibalender mato. Gitu. Jaji aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak, Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuangan Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah. Iya idi akka pami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko tolommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah. Jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako deni baca kapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca ulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkeda aga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi.